buku obat batuk dan rokok, kata pengantar, daftar isi, penjelasan mengenai saluran nafas. Ini ada gambarnya. Ini penjelasan lebih dalam, menjelaskan kira-kira pada bagian mana gangguan pernafasan bisa terjadi dan kira-kira gejalanya seperti apa. Ini adalah penjelasan mengenai bagian-bagian pada saluran nafas, bagian atasnya, hidung, faring, laring. Kemudian pada bagian saluran nafas bagian bawah ada 4, trakea, bronkus, bronkiolus, alveoli. Ini adalah penjelasan bagaimana proses bernafas, inspirasi dan ekspirasi. Kemudian dilanjutkan terkait penjelasan mengenai batuk. Ini adalah mekanisme batuk, bagaimana kira-kira gambarnya dan penjelasannya ada 3. Lalu penjelasan definisi dari batuk, lalu penjelasan dari jenis batuk, batuk akut, lalu batuk subakut, dan batuk kronis. Kemudian kapan perlu jadi pertimbangan sebagai diagnosa banding. Lalu poin ketiga, poin selanjutnya adalah penjelasan kira-kira pada batuk itu problemnya apa. Jadi misalkan kalau problemnya sekitar pada laring dan trakea, maka masalah yang sering terjadi adalah akibat rokok. Sedangkan kalau pada trakea dan bronkus, maka problemnya umumnya adalah karena asma atau PPOK. Kemudian ini apa bahaya batuk terlalu keras, penjelasannya, terus kapan perlu rujuk ke dokter, kemudian etika batuk seperti apa. Kemudian jenis-jenis batuk, ada batuk kering, lalu ada juga penjelasan untuk batuk berdahak. Lalu apa arti warna-warna dahak pada batuk berdahak juga ada. Halaman selanjutnya terkait rokok, apa yang dimaksud rokok, kemudian apa perbedaan antara kretek dan filter, kemudian apa yang dimaksud dengan perokok aktif dan perokok pasif. Lalu selanjutnya adalah bahaya dan bahan-bahan berbahaya yang ada di dalam rokok. Nah, ini kemudian penjelasan lebih mendalam mengenai batuk akibat rokok. Mengapa seseorang yang merokok itu bisa menyebabkan batuk, problemnya seperti apa. Ini adalah gambarannya. Selanjutnya adalah salah satu penyakit yang umum disebabkan oleh rokok. 80% penyebabnya karena merokok, yaitu PPOK. Penjelasannya ini adalah ilustrasi bagaimana kondisi paru-paru yang sehat dan paru-paru yang mengalami PPOK atau COPD. Ini adalah masalahnya kalau pada bronkus itu bronkiolitis obstruktif, penjelasannya seperti apa. Lalu emfisema, ini masalahnya di alveoli, penjelasannya seperti apa. Lanjut adalah obat batuk. Kira-kira kalau pasiennya perokok dan membutuhkan obat batuk kisarannya kira-kira seperti apa yang efektif buat pasien tersebut. Obat batuk antitusif sebagai obat batuk yang untuk batuk kering dan juga obat batuk ekspektoran untuk batuk berdahak. Ini ada juga contoh-contoh obat yang bisa dibeli di pasaran. Nah, ini adalah penjelasan bagaimana bisa mengetahui menggunakan obat yang sesuai. Setelah kita tahu mengenai penyebab batuk pada perokok, kita tahu obat-obatnya seperti apa. Jadi kita tahu kira-kira kalau sampai penggunaannya salah atau kurang sesuai akibatnya apa. Ya, demikian. Terima kasih.